Mwisiki yaahuuza n'emitsibiko na Rugasira rwa Kitabi yaasirikirira n'enshubi yamutaga Mugunga agiriisa ngu batamugaya abayooyo. Yaahimbibwa eikura nti Miriita riize na Rwakisheja Saalimu ente neerwana orikumutuutira aha mariga ngingo Rusharaza. Ikamuhimbya atarangize Nyakihoko Rwakyoya na Rwakyazire ngu baijwara nibaikunisa buturira. Bajwara batairemu ekinyaruganda mukafeerwa batarareebire rukiiko rw'okubinga rukuru baraire babingire enshaara. Orukiiko nkaruhurira omu baga emu na byagagaire kafu akare nakajunzire amaka baagotsa ekinyaihangwe yaabinda yaashekyereza. Ekateerana enduuru y'abanyante ekarinda naaraara ecwire Kampala. Karengo na Nyankumba byasonga omu mpanga Rugo yaayeshutamira omu ntebe ndaingwa Mbarara na Katondwa Kiriponta z'abambuka ikarindana. Baabiteekyerereza Daniel orugambire omushaija w'omunyamuhanga atakumanya ekikwaitse aha magara g'ente nari ag'abariisa. Akatumara amatsiko abariisa arikuhurira tukainama twasiiba nitutonzya. Yaayetongyeza yonka mpita nshongye na kakyeka yaarira amaizi nk'abantu kabura butembero ka Rwakoba omukono agwera aza omunda. Bwitimba bwa Muhembeero neegamba eby'akakara ka Shagameto n'omugabe wa Mwende Kasooka ekuuga ekagyenda akurata bakamutwara. Kamugunda na Bwaruganda bainama baagira engamu Hwerusaaliima na Baziwaana ebihindikiire obutagiibwa kumanya nshaara ku efiire. Bakagikuuka bihinda omuzi gw'engoma Rwabaraata nkashanga baraire nibatonzya. Enyima Nyakihoko na Nyakibanga engaraazi emarira aha munwa asiiba neetonzya Kabagyendanwa ka Miriita. Ekararama atakira Nyamuhanga Rwahurumba Rwabukoba batakumanywa nganda baagihinguza ebikondo Kakyeera na Kankondo. Gaatokooreka n'agabuhweju Rukuureka einama ekasiiba egumize tinimbakurata. Mbugana na Rwabureeba bakaimuka baatongyeza emishaara Kakyeera na Kankondo emigambo aha murinkana nitugyenda. Rwempogo na Rwenanga ebigombe ebyafunda omu mpanga ekyandeeteise amaizi Nyakahita na Nyakagando bakarira baataagurikana nibataaha. Katsigazi yaasirikirira omu mabanga ga Byanyima na Katookye Rutateera nti mabega nkashemera n'omu nkunda. Mbwenu nyongyera nti ente ez'omu Rwenterege rwa Kamuri Katonzi zaasiiburaga abanyabuzaare ogw'obukira bwa Miriita akakiiko kaasiiba Rweraniragana n'abambara obubaare bw'ag'enjojo. Ego ndigafa nyenka. Zaataza zaataaha eizooba niryecunda Rw'omugyena rwa Kashunga ikaraara zeeteekateekire efurika obutajuure bwa Kamuri. Kariisa ente tata. Ikaimutsa emikono yombi zaasiibura eza Kasonda na Naabimanya obwemizi obwa Kamira zaanyweranywera zaakumbagara mukiika entandamu aha matongo ga Muganda. Ego ndigafa nyenka. Vaatiire eizooba nkaryeta akamara mazima zaahanda zaasiiba itariire obwina bw'amaato ga Mujuni na Rwakiguuri. Kariisa ente munywani wange. Zaayeshaariza kweshuka omu gakakono toikome ekitanka kya Katonda.